Цӕттӕ ӕмӕ цӕугӕдӕтты кӕсӕгты фӕсауӕрцтӕ бахъахъхъӕныны нысанӕн нӕ республикӕйы Генералон прокуратурӕйы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ дыууын цыппӕрӕм августӕй афӕдзы фӕудмӕ бар нӕй кӕсаг ахсынӕн, ацы рӕстӕджы уый еугӕф кӕй калы, уымӕ гӕсгӕ. В рамках обеспечения настоящего запрета органы прокуратуры во взаимодействии с правоохранительными органами и местными органами государственной власти скоординировали действия по пресечению и выявлению браконьерства. Проводятся рейдовые мероприятия с выездом сотрудников к местам обитания форели, в том числе и в ночное время. Еугӕф калыны афон кӕсаг ахсыны фӕдыл уагӕвӕрд фехалыны тыххӕй фӕткхалӕг хӕссы куыд административон, афтӕ уголовон бӕрндзинад дӕр. Ныры сезоны кӕсагахсджытӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у архайгӕ законимӕ базонгӕ уӕвын, цӕмӕй фӕтк ма фехалой ӕмӕ иваргонд ма рцӕуой, уый тыххӕй. Наказание может достигать штрафа от 300 тысяч до 500 тысяч рублей, либо лишение свободы до 2 лет. В случае осуществления браконьерства группой лиц, либо с использованием служебного положения, штрафы составляют от 500 тысяч рублей до 1 миллиона рублей, либо лишение свободы. Хъулон кӕсаг цы дӕтты ис, уыцы бынӕтты барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ, уӕлдайдӕр фадыгон милиционертӕ, ӕрвылаз дӕр еугӕф калыны рӕстӕджы фӕуадзынц рейдон мадзӕлттӕ. Подвурни аразын байдайынч, кӕнӕ искуыдӕм куы бацӕуӕм, чат бынӕттон цӕрджыты бафӕдзӕхсынч. Цӕмӕй ма ӕхсой кӕсаг, ӕмӕ кӕд искӕй феной ӕхсгӕ, уӕд та фехъусын кӕной барадхъахъхъӕнӕг органтӕм. Искӕй куы баййафынч кӕсаг ӕхсгӕ, уӕд ыл ӕртымбыл кӕнынч материалтӕ, ӕмӕ йӕ бафхӕрынч административон хуызы, кӕнӕ та гӕнимӕ бакӕной уголовон хъуыддаг дӕр. Уый та бӕрӕг вӕййы байдайы сахам кӕсаг ӕрцахса, сыбынаты ӕрцахса, ӕмӕ сыхуызӕр чохсо. Еугӕф калыны рӕстӕг ахсджиаг у доны фауна бахъахъхъӕныны тыххӕй. Указанные меры принимаются с целью увеличения популяции форели в Южной Осетии, поскольку браконьерский отлов с использованием запрещенных средств рыбалки, особенно в период нереста, может привести к полному исчезновению данного вида рыбы. Прокуратурӕйы кусджытӕ цӕрӕгойты дунейы объекттӕ пайда кӕнын, сӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕм хъусдарыны къабазы кусджытимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой уӕлӕмхас профилактикон мадзӕлттӕ, кӕцытӕ фӕахъаз уыдзысты кӕсӕгтӕ еугӕф калыны рӕстӕджы фӕткхалӕн цаутӕ ма руадзынӕн. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон.